Chini Bubagra long live. Chini dopha long live. Buma bodol long live. Sir, norok to Bubagrani sengkrak wngwi tini je himbotok khlaikha. Biyang biyang himbotok khlaikha, abo kisa sai manna muchungmani. Belai kheno hambai. Chwng tini chini sector 6 number Jamthungni under o, Jamthung ADC village ni under o. Chwng o jaga tini chini pasta ward tongo, pasta ward no chwng cover khaiwi chini flag tisatwi chini thansani kokthaini pirthaini tei chini Annas Mari o vote rina bagwi tei chini borom gwnang Babu Ram Satnami no kwbang vote bai kwplai khainani bagwi chwng para amchaio chwng pal pal khai himwi kokthai pirlaikha. O campaign ni bisingo phai manjakha chwng joto political district ni chini, Khowai political district ni chini working president chini borom gwnang Chuchit Debbarma, tei chini jaga phai manjakha TWF ni president, secretary district ni chini borom gwnang jwk Lucy Halam, tei block president, block ni vice president chini Romeo Halam, tei bo kwbangma jaga YTF ni, tei joto TWF ni, Tipra Motha ni joto adong song, tei joto Tipra Motha ni, Greater Tipra ni warriors rok. Chwng tini omono chini thani chwng chini torop ni tei koimung norok aswk din kosto khai kha logi naisingwi tongmani, tabuk bwskangni sal je 23 tarigo norok joto phung aisri sri sarik horo norok tuku phuru no, sarik horo norok thulai phuru no, sanjani jora o thumani swkang nokni joto I card, Aadhaar card, norok je vote rinani je nong thani kunu karon voter I card kwrwi phano norok je kunu identity photo so nokni identity proof tongkhai abo bai bo vote ri mano. Aboni bagwi norok je identity card tongmani abono twlangwi bwskangni 23 tarikni phungo vote rinani bagwi phung aisri sri no ongkhor laiwi norok joto no janjani Ishwar no, janjani mwtai no suriwi diyaiwi norok janjani vote center o thana wngthun. Tei norok thani koyo, norok jotono pogyawi Bubagra nini ani chwng joto palni bagwi thansani bagwi phaimani, abono chwng khao ma chongnai, abono khao ma wansuknai, aboni bisingtwi khai chwng chini 10,323 je borokno oboidho bhabe borokno chakri ni satai khai tongmani, aboni justice, aboni bichar, aboni niyai bichar mana hinkhai chini Babu Ram Satnami no vote ma rinai, bo 10,323 ni wngwi kaisa khoroksa, bobo bongni dolni, bo borokni 10,323 ni wngwi kaisa represent khainai assembly o. Aboni bagwi Babu Ram no naharwi, Bubagra no naharwi, chini dopha no naharwi, tei chini Tripura ni santi sampriti no, tei je bike bahini no norok selengwi tongkha khai, omono nong thani safe, borokno mechen nani bagwi. Aboni norokno koyo, o je bwskangni 23 tarigo norok kaham bwkha bai khai, noni Ishwar no khulumwi, suriwi bwskangni 23 tarigo kaham khai peacefully babe vote wngna nangthun. Haino hai tini paithak chini prochar ni salo, campaign ni salo norokni thani koimung tini media rokni through tei chini election commission jate Tripura ni charta bai. Bai norok je tini himbotok khlaimani abo biyang biyang himbotok khlaikha? Belai belai khe hambai media rokno. Chwng tini bwrwi bodol wngwi, YTF wngwi, Tripura Motha wngwi jotono chwng himlaikha, rally khlaikha, pasta ward twiwi chini Janthung bisini. Chwng bwrwi bodol wngwi chwng changa ri khawi chwng choba ongkhormani rally khaikha, chini Bubagrani bumung chwng, bini kothomano chwng pinwi chwng jotono kobogo ang 23 tarigo phung 4ta ni simi no buchawi daktwi no vote rina wngthong Anwas Mari o. Tai ang kobogo chini TWF wngthong, YTF wngthong jotono kunu jaga kirinan kwrwi, booth center o chini YTF ni security tongnai 50 50 jona khaiwi. Kunu kirinan kwrwi, lachinan kwrwi, bwkha rak riwi, phan riwi norok jotono chini Tipra Motha adong wngwi norok Tipra Motha o Baburam Satnami no pass joy khainan bagwi Anwas no Mari o 23 tarikh o vote ribaina wngthung. Hinkhe Bubagra, Tipra Motha kwplai wngnai hinwi abo le bwswk jora tei kubui? Chwng to 100% to 95% phano chwng asa khlaio. Chini Bubagra ni kobokmung bai, Baburam Satnami chwng joy khaina hinwi jotono chini hani dophani chini 46 Surmani assembly o chwng bisas babe chwng khlaio chini Baburam Satnami no pass wngna hinwi. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkha khe Khowai Politic District Assembly Constituency ni District Secretary TWF ni Lucy Halam. Hambai.